Sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi oyentenan di Bos di Bonaire y tur esnan cu por sigui nos a traves di plataformanan visual. Bon bini den e programa Combersando cu Emma, awe djamars ocho di februari binti bintidos. E programa cu ta keda presenta pa su patrocinador Nos Trea. Nos ke recorda nos oyente y tur esnan cu ta sigui nos via di plataformanan visual riba e meta cu nos ta expone semanalmente. Esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba e desaroyo di e hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki. pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa t'ei pa tambe kumpli ku e meta aki. Awe nos tin un representante di e Komishon di Arte di Palabra Boneiru ku lo bai na presentá su mes. Den un programa anterior a papia kaba ku organisadó i coach. Awe tardi nos tin Christopher Frans den studio di Bos di Boneiru. Bon bini Christopher den studio di Bos di Boneiru i ku plaser nos ke duna nos invitado ken ta Christopher e oportunidat pa introdusí su mes Na abo oyente y tambe tur cu ta sigui nos visualmente a traves di varios plataforma. Bon tardi Emma y Feliciano y bon tardi oyente. Danki pa e oportunidad pa por ta den e programa. Awe mi ta bou di e pechi di integrante di e Comision di Arte di Palabra Boneiru. I e e Christopher ta ban elaborá ku nos awe tardi riba e kompetensia di arte di palabra Boneiru i tambe e kompetensia di arte di palabra ABC na Kòrsou. Sí. I a kontinuashon nos lo tin gana di tende kiko ta e meta di e organisashon Arte di Palabra Boneiru i E Chris por duna nos un. Un splikashon kon e ta hinká den otro. Klaro, Emma. Ta asina ku arte di palabra ta un kompetensia di deklamashon na papiamentu pa hóbennan di enseñansa avansá na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Ta trata di un kompetensia anual i tin komo meta pa desaroyá talento literario hóben i literatura hubenil na papiamentu pa medio di deklamashon di poesia i kontamentu di kuenta. Esei ta e meta di di Arte di Palabra i e ta un kompetensia ku tuma lugá riba kada isla. Primeramente I e ganadónan di e obranan ku a presentá na kada isla ta bai kompetí ku otro na un di e tres islanan. Kada aña e kompetensia tuma lugá na un isla. Na aña binti binti un esei tabata na Aruba i aña binti binti dos ku ta e aña aki e ta bai ta na Kòrsou. Kòrsou. Sí, i i kon ta ku e interes pa partisipá? E interes ta haltu. Nos a risibiendo inskripshonnan di nos hóbennan. Dus djabièrnè awor inskripshon ta sera. Djaluna ku Dios ke mi ta ansioso pa sa kuantu di nos hóbennan a inskribí. Mi tin ku bisa tambe ku e aña aki nos tin un sekshon nobo i esei ta di grupo ocho. Anto grupo ocho e hóbennan tambe por partisipá. Banda di esei mi tin ku bisa si ku e kompetensia di Arte di Palabra ABC ta pa hóbennan di skol avansá. Pero nos tin e meta pa laga e muchanan di grupo ocho kuminsá ku e eksperensia ku ta rima ku nan obranan pa asina otro aña ora nan bai skol avansá ya nan ta bon prepará pa un bon kompetensia. I e ken kon nos por bisa kuantu kon e interes ta? E interes i ki dia e kompetensia ta tuma luga? Si, e interes manera mi bisa awor ta haltu serka nos hobennan pa partisipá i mi tin bisa e interes for di grupo ocho ta aun mas haltu ainda. Dus esei ta hasié mas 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 kompetitivo. Pa aweró. Nos kompetensia di Arte di Palabra di Boneiru ta tuma lugá dia 23 di aprel di e aña aki. E lo tuma lugá na Magazina di Rei pa dies or di mainta, dia 23 di aprel. Anto manera mi bisa awoi, 11 di febrüari ku ta djabièrnè awo, Nos inscripcion ta cera y despues di esey nos tin un programa di pa misa fo'i otro siman te cu dia 23 di april pa cu e hobennan. Ke men aina tin un par di dia mas cu nan por inscribi. E ora ey ken asina por inscribi? E manera nos a papia caba, pero e edad ta mara na esaki? Edad primeramente no, pero si e scol. Pa grupo ocho ta ya mester ta muchanan ku a bayendo skol básiko i ku ta den grupo ocho. I pa esunnan di skol avansá ya hopi bia ta kalkulá entre diesun ku diesdos aña pa diesocho diesnuebe aña ku ta bai skol avansá. Dus e edat en principe, en principio dispensa, no ta e competencia no para na edat pero na e participacion na skol. Na skol. Si. Anto mi a tende tambe ku of mi a komprondé ku tin un kompetensia pa e emblema nobo. Si, korekto. Nos tin un kompetensia pa emblema nobo. Nos tin un par di aña ku nos emblema kaba ta bayendo ku éksito, laga nos bisa asina tambe, debí ku nos a sobresalí den diferente premio kaba, manteniendo nos emblema aktual. Pero despues di un temporada largu di basta logro di Arte di Palabra di Boneiru, nos a bini na e idea pa kambia e emblema ku nos tin. Pa asina hasié mas atraktivo pa nos hóbennan por partisipá. Foral pa nos hóbennan di Boneiru. I pa ora nos bai un kompetensia nos tin nos logo di Arte di Palabra di Boneiru pa nos sobresalí kuné tambe. Anto nos a kuminsá inisiá tambe un kompetensia pa diseñá emblema nobo pa nos. Esei nos a lag'é na pueblo, na públiko pa por partisipá. No tin un edat mará na esei si no, pero si tin regla mará na dje. Anto kon nan ta yega na e formulario òf kon asina? Si, pa formulario òf pa mas informashon nan por tuma kontakto ku nos via di mail. Nos mail ta arte di palabra Boneiru, Boneiru ku E I R U, at hotmail punto com. Tambe nan por pasa na oficina di skal y nan por manda semper un mensahe via di nos pagina di Facebook, Arte di Palabra Boneiru. Mi a acentua Arte di Palabra Boneiru pasobra di mes nos tin e Arte di Palabra cu ta pa ABC. Anto esun di nos local ta esun cu Boneiru tras di dje. Awor, ki informashon mas tin tokante di e logo? Sí, pa loke ta e emblema, en prinsipio e no ta importá kon bo ta diseñá e emblema. E mester ta un emblema sí òf un e mester ta un diseño ku mester identifiká arte di palabra Boneiru. E nos a laga bo ku hopi liber loke ta kreatividat. Nos ta haña ku e hopi importante kreatividat di nos artistanan. Tur edat por partisipá, preferibel un emblema ku no tin background. Ya asina e ora e bira mas fásil pa nos por traha kuné. Si e por wòrdu entregá digital, ta mas great, pero si ègt no por, riba papel tambe ta posibel. Anto pa e e kompetensia di emblema a ranka sali i por entregá e ya bo obra, bo diseño te dies di aprel 2022. Tin hopi dia ainda ku. Sí, tin hopi dia. Un sea pa bo drecha, pa bo sketch, por ta pa bo pidi amigunan òf esnan serkano òf otro artistanan tira un bista. Un sea pa bo schaf aki, schaf aya. Anto tin premio p'esei? Sí, nos lo tin un premio, pero nos ta lag'é ainda pa un sorpresa pa e dia ta mas seka. Sí, sí. Sí, nos tin un premio p'esei, sí. Hopi bon. Arte Palabra, Christopher ta kòrda kuantu aña tin? Arte Palabra ta bayendo diesshete aña si mi no ta erá ku ta organisando Arte di Palabra, tantu na Boneiru komo di ABC. Sí. Nèt mi ta punta ku tur e añanan ei Boneiru a partisipá na ABC tambe. Si mi ta erá, Boneiru a partisipá tur aña. I mayoria di e añanan nos a kai den premio, òf eigenlijk nos a kai den premio den tur añanan, pero loke mi bisa ta hopi di aña nos a nos a tin un bon prestashon. Presentashon. Sí, sí. Aña pasá tabata top, amo di papia. Anto bo por menshoná tambe mas eksperensha úniko ku e hóbennan di Arte di Palabra den nan preparashon, den nan presentashon i tambe nan sistema di traha huntu. Kon esei ta? Sí, ta asina ora ku e hóben inskribí pa partisipá na e kompetensia insular esta di Boneiru nos tin un programa ku a inisiá for di momentu di inskripshon te na momentu di kompetensia. Anto di e obranan ku a gana ku a prepará pa e kompetensia di ABC nos tin un programa ku ta sigui. Anto nos tin un programa tambe ku nos ta bisa ya nazorg ku ora regresá bèk òf despues di kompetensia di ABC esei por tuma lugá na Boneiru tambe nos tin e parti tambe ku nos ta klousurá ku un programa. No un programa di un dia pero un programa di un par di dia un par di siman. Ta asina ku den e preparashon pa e kompetensia na Boneiru e hóbennan ta haña preparashon di kon nan por deklamá Nan obra, sea ta poesia of cuenta. Den esey tambe tin dos categoria, of eigenlijk nos nos yama nan cuater categoria, cu ta e poesia original cu e hoben mes ta skirbi, of nos tin poesia existente. Esta un poesia cu a existi caba, e tin cu ora pidi permitsi di e autor pa asina e por declama. Nos tin di tres kategoria ku ta un kuenta original, ku e hoben mes ta skibi su kuenta. E kuenta por ta di de todo. I por ta un kuenta eksistente ku atrobe ta pidi e outor pèrmit pa e por deklamá e kuenta eksistente. Riba e kuater áreanan ei loke ku e hoben skohe, e por skohe mas ku uno, e ta wòrdu prepará i ta duna guia. Pero tambe a traha hopi riba e parti di team building. Ya ku bo inskribí kaba bo ta un ganadó. Anto nos a den e programa bai tene kompetensia nos a traha riba e social skillsnan, riba e e talentonan di presentá, di kabi wak e e obra ku e hóben ta trese dilanti foral esnan original pa wak si e papiamentu a bon skirbí. Ora di deklamá tambe ku nan ta artikulá bon. Kosnan ta konforme e e kriterionan ku tin pa partisipashon di kada kuenta i tambe ku e mira ku ora bo bai kompetí den ABC ku bo sa ku nos ta riba un nivel basta haltu. Esei ta e preparashon ku nos tin ku e hóbennan. Anto esei ta diferente aktividat di bini training den siman. Pero tambe por ta den weekend tin camindanan cu nos ta bay bishita hunto, tambe nos ta echt traha como grupo hunto. Esey ta e parti cu e coach ta haci cu e hobennan, anto e e parti di e comision di arte di palabra conhuntamente cu skal nos ta traha riba e parti fisico, ke men sòru pa e cosnan tuma luga, sòru pa tin un luga cu e hobennan por Train huntu ku nan coach. Prepará si un team building a parti pafó, ke men riba Boneiru mes, parti pafó, yuda organisá esei. Prepará e kompetensia dia, por ehèmpel, p'e aña ki dia bintitres di aprel pa tur kos ta na òrdu ya pa asina ora e hóben yega por yega presentá. Sòru pa tin un kuerpo di hurado, lugá na òrdu. Típiko asina e parti di e komishon ta hasi. I tambe prepará pa e kompetensia di ABC. Des ku e hóben nos tin henter un programa. I ku komishon tambe nos tin e programa ku nos ya nos tin kumpli kuné. Bo menshoná, por ehèmpel, na tur kos ta na papiamentu. Sí, tur kos menshoná papiamentu. I tambe loke ku mi a skucha e kuenta, no? Nan ta mará tambe na minüt. Sí, sí. Pa e hóbennan di Skol avansá, nan ta mará na minüt. E no por surpasá kuater minüt. I pa e hóbennan di grupo ocho, e no por surpasá tres minüt. Dus bo a mará asina tempu. Dentro di tres minüt pa grupo ocho, dentro di kuater minüt pa grupo ta hóbennan di skol avansá, nan mester por presentá nan obra. Ku e hopi importante. Sí. A papia tambe di hurado. Huradonan ta solamente di Boneiru lo lo ta skohe òf ta bin tin bia hurado di pafó di Boneiru? Aña pasá e aña aki, mi no sa di aña anterior, pero loke mi por bisa sa ta si pa e aña aki nos tin te awor un kuerpo di hurado den e nan lokal. Lokal. Sí, sí. I nos tin nos reglanan pa skol, mucha hobennan di skol avansá, e reglanan pa skol. Básiko. I di mes nos ta deliberando ainda komo komishon ku ta e mesun orado òf ku ta dos orado diferente. Por por menshoná e loke nan ku nan tin ku tene en kuenta kuné òf ku tin nan huntu ku bo? Sí, mi tin e reglanan di partisipashon. Por ehèmpel pa mi ta kuminsá ku esun di skol avansá. Sí, oke. Pa poesia eksistente. No por usa papel durante di bo presentacion of durante di bo declamacion. Na yun bo no por usa papel. Trece fo'i bo cabes. Trece fo'i bo cabes. Prepara e bon, p'esei training, training, training pa bai. Hurado lo tene cuenta cu e presentacion, e uso di bos i tambe expresion. Esei tambe konta na na tur. Mester nota bou di e poesia ku bo ta bin kuné, pasobra bo tin ku entreg'é riba papel. Mester nota e outor, e fuente i publikashon for di kua e ta saká, si ta un poesia eksistente òf un kuenta, no, si un kuenta eksistente. Kua fuente e ta. Si, ken ta e outor, por ta e fecha ku la publik'é, eseinan. Claro, e por ta un kos di shen aña pasá, e por ta un kos di a publiká ayera tambe. Pa e poesia original, e outor ta duna pèrmit pa publiká su obra tambe. Esei ta duna realse tambe na e outor. Sí, mester duna realse na e outor. Anto e outor por ta e hóben mes, no? Nos a trata kada, ban bisa poesia òf kuenta original ku e balor ku e meresé. Esta p'esei e mester pone su nòmber abou i tambe ku e ta duna pèrmit pa por publiká esaki, su obra. Dikon? Pasobra ora nos bai un kompetensia di ABC nos mester entregá esaki tambe. Anto ku manera aña pasá mi por a mira ku E ora ei tur e obranan ku a partisipá den kompetensia a bin bèk den un buki. Anto ku bo nòmber, ku e fecha ku bo a deklamá durante e kompetensia di Arte di Palabra. Si nos komo komishon di Arte di Palabra a para ketu hopi na esei pasobra banda ku bo ta desaroyá literatura, I kuentanan i poesianan literal a importante ku ora nan ta nobo pa bo duna e hende e balor ku e meresé. Anto banda di esei nos a amplia nos skala di literatura tambe na Boneiru. Anto esei ta i papiamentu kual ta un di e metanan primordial ku nos tin komo komishon. Sí. Loke ta esun pa Sí, loke ta pa esun di skol básiko. Ah no, sorry. Loke ku mi a menshoná awor ta pa grupo ocho. Mi a bisa ku ta pa skol avansá, pero ta pa Ma ta ocho. Ah, grupo ocho. ok, ta nada. Anto e ora ei pa e skol avansá e ora? Pa e skol avansá nos tin ku pa loke ta e poesia eksistente esei no por surpasá kuater minüt i pa e poesia original tampoko no por surpasá kuater minüt. Pero pa e kuenta eksistente i e kuenta original nan no por surpasá shete minüt. Osea, un kuenta por ta un tiki mas largu ku un poesia ku bo ta deklamá. Anto e ora esei no por surpasá mas ku shete minüt. I alabes nos a pidi tambe pa nan type nan nan kuenta original òf kuenta eksistente òf poesia eksistente òf poesia original tambe usa den Time News Roman òf na den Arial punto 12 Típiko esei nos a kabi. Laga nan hasi si so ora ya nos tin tur den mesun. Ta mas lesable y tambe tur den mesun. Den mesun orden, den mesun tipo, mesun forma. Ya nan tambe ta cu ora cu ta un cuenta original of poesia original bo ta duna permit pa publica bo obra y ta ora ta un poesia of cuenta existente cu mester pidi. Of mester nota abou e outor, e fuente, e publikashon di e di e obra. Eseinan ta e loke ku ta eksigí di un kada obra ku a bin dilanti di e hóbennan. Awor e Christopher a nota kua di e kategorianan tin mas interes? Boso a nota esei? No, di esnan mester inscribí awoki? No, ami no tin un bista riba esnan ku a inscribí awoki, pasobra mi gusta laga esei te na final. Mi a comprendí. Anto, ya, nos tin esei tambe ku nan ta inscribí, na final nos ta haña, pero bo sa bo keda puntra kuantu mi, kuantu, interes ta ei, interes ta ei, nan ta ei, nan ta ei. Esei a bon. Si mi por mira di aña pasá si e ta un balanse di poesia i kuenta. Di kua di tur e kuater kategorianan tin un balanse. Dus. Ora nan a sobresalí tambe aya na Aruba. Si, sigur sigur, sigur sigur. Den tur e kategorianan nos tabata tin bon representashon den e parti di premio nos a gana hopi di e premionan. Hopi kontento. Ta un flyer Christy einan pa nos mira. Flyer pa e. Kisas nos por mustra nos televidentenan e flyer di, ya, asina e ta bisa hubileo na den seku, si, 25, A 23. 23 di aprel 2022. Si, pa dies or di mainta. Dies or, na Mangasina di Na Rei. Mangasina di Rei na Rincon. Sí, ta asina ku nos a duna kada aña tin un tema pa e pa e kompetensia na Boneiru i e aña aki nos a skohe pa e tema Hubileo na den seku. Manera tur hende sa ku den seku ta nifiká toka Instrument no electro electrico asina. Anto ya nos a scoge un tema riba tereno di cultura pa asina educa e participantenan riba e tema tambe. Banda cu nan ta entrega nan poesia cu nan cuenta no ta necesariamente mester tin haber cu e tema pero nos a scoge e tema pa asina por duna nan Ya, eduká nan tambe kiko esei a nifiká pa den e kaso aki aña aki kiko ta toka den seku. Anto ya, nos a skohe mirando ku nos a pone atenshon na e tradishon di tokamentu i reflehá mesora riba e balor ku esaki tin pa kultura i historia di Boneiru. Mi kere ku Erwan sa bon bon kon e tokamentu den seku ta bai, mi kere oyente tambe. Pero nos a mir'é tambe ku e dokumentu den sekto tin den seku tin otro aspektonan interesante ku por ehèmpel ku e ta un enkuentro kaminda diferente talento ta realisá un obra ku ta trese goso, memoria i harmonia serka tur ku ta disfrutá di e obra final. Anto nos kompetensia di arte di palabra tambe ta un sorto di den seku, por esaki den seku di arte di palabra. Kaminda kaminda tin diferente hende bin ku nan talento, anto tin obranan, anto kon pueblo i públiko ta gosa di e obranan aki i e obranan a trese hopi goso, memoria ku harmonia. Despues ei e relashon ku e tema. E aña ki nos a para ketu tambe ku nan bo sa kiko nifiká den seku, toka den seku, pa loke tra nos kultura i historia di Boneiru. Anto asina kada aña nos tin un tema ku nos a skohe. I esei sigur sigur ta enalsá nos Músika folklóriko kultural. Sí, klaro. E konosementu tambe serka nos partisipantenan. Sigur. Importante ku ta parti di e programa te ku dia di kompetensia. I esei tambe ta eduká nos hóbennan pa haña mas apresio pa nos mes kosnan tambe. Sí, i Bo sa nunca cu por ta un poesia of un cuenta por bira un un canto durante di un den seco. Sí. Por esey por. Emo, tambe importante pa mi menciona cu tur aña nos a dedica nos Competencia na un persona. Y esey mi nos lo anuncia despues na ken nos ta dedique, pero esey ta tur aña nos ta haci'e tambe. Si, mi ta comprende esey. Mi tabatin varios hende y hasta pues mi a comprende cu na Corsou of na ABC tambe nan ta duna otro hende algo, no? Aparte di na aki na Boneiru nan ta dedique E bati e palabra, pero na na e competencia final. Si, tambe. Kiko ma es e premio con yama esey? Ta tapushi. Ah, literario. Literario. Ok. Esey nan a dedique na un un persona den Antillas Hulandes. Of ya, Antillas. Si, si. Pero semper un persona. Un persona. Y aña pasa tabata un boneriano. Ku ta señora Tica Nicolaas. Sí. A risibí esei. Sí, nee. Sí. Tica tin e arte di poesia, deklamá. Sí, hopi bunita, hopi bunita. Anto e ora ei e Organisashon di Arte di Palabra, ABC, a rekonosé e señora Nicolaas tambe den esei. Awor e ora ku nan duna e premio ei na e persona, e tin ku trese algu tambe dilanti? Por, por. Aña pasá señora Nicolaas mes no ta por ta tei presente, pero un un familiar segun mi a tuma su premio na Aruba p'e. Anto semper e ya bo por hiba palabra of bo por declama algo tambe depende kiko e e mes e persona mes ke. Mes ke. Si. I ku mester pas den e programa tambe pasobra por ta si ta un poesia of un kuenta di un dos ora i ta pas den e programa ta algo otro. Si, si. Awor tin un sugerencia pa e oyente of e televidente cu tin interes pa participa? Si. Ami lo siguri lo siguiente na e hoben cu ta scucha of su mayor cu sa cu e hoben tin un talento pa declama, e tin un talento pa skirbi, e tin un talento cu e gusta poesia of e gusta conta cuenta di su mes. No duda, enkurashá, motivá e yu i lag'é partisipá na Arte di Palabra. Abo komo hóben, abo tambe, si bo sa bo gusta konta kuenta, anto bo por tres'é chistoso òf bo por tres'é di un manera ku bo por ku ekspreshonnan hasi bon uso di bo bos. I si ainda bo ke train esei, nos por train bo tambe. No duda, inskribí. Tuma kontakto ku nos, nos ta. Kombersá ku bo, bo ta inskribí i nos ta guia bo pa bo yega final. Òf un tanta òf un tio, un dosente di skol. Emma mes por ehèmpel òf Feliciano, si boso konosé hóbennan di grupo ocho òf skol avansá, boso mira, ey, e yuki tin e talento, e por deklamá òf e gusta skibi òf e gusta konta kuenta, e gusta un poesia. No duda. Enkurash'é bis'é ban. Ban pasobra esei a nifiká ku bo sa e por sigui krese den su talento ku e tin ku por ta ainda ta un diamante riu. Anto ku nos huntamente di for di komishon huntu ku coach ta bai shine e pa dia 23. Mi tin eksperensia ku aña pasá tin hóbennan a partisipá pa promé bia. Nan a gana na e kompetensia di Boneiru i nan a partisipá tambe na e kompetensia di ABC na Aruba i tambe a sali den premio. Ke men hóben no kere ku ta promé bia por ta bo no ta bai hale si òf nò. Anto no kere tampoko por ta tin otro hóbennan bai hopi aña kaba anto ku kisas e chèns seka bo a chikitu. Esei no ta ei. Bo kuenta òf bo poesia eksistente o original. Esei ta abo. I ta abo trese bo talento dilanti, e talento ta di bo. Anto nos ta ei pa yuda bo, guia bo, laga bo shine pa dia 23 di april. Dus inskribí. Inskribí. Awor wak aki, no ta bisa boso ta guia nan, lo bai tin por ehèmpel sierto dianan pasobra nan so mes tambe por prepará, Sí. pero huntu den grupo lo ta den wikèntnan i lo hasi esei? Sí, nos tin dianan ku e coach ta pone pa training i pa bini. Anto e otro dianan e hóbennan mes por sigui train na kas òf ku otro guia. Pa asina nan prepara pa dia 23 di april proximo. Ta asina cu nos tin un programa, cu un echt un schema, un roostering, ken mester ta ei ki dia y tambe cu kera mester ta ei hunto como grupo completo. Y hobennan cu ta basta leu den nan den nan manera di bay presenta den un competencia, nan haya di mes menos guia. Ku un ku ta kompletamente nobo ku bo pone mas atenshon mas tempu. Pero sigur tur a wòrdu prepará na pa yega na e mesun nivel pa nos tin un kompetensia dia 23 sublime. 23 di Di aprel di e aña aki. Kasi sigur ta riba un djasabra no? Si. Djasabra mainta. Djasabra mainta dies or. I manera aña pasá nos a stream tambe. Nos no sa ki ta e reglanan di Covid pa e temporada ei, ku por tin públiko aserka si òf no. Si no por tin públiko, nos ta stream, pero nos tin un par di aña ta stream live kaba e kompetensia. I kisas nos un par di e partisipantenan por yama tambe na nos telefon pa duna nan eksperensia òf asta bisa nan poesia ku nos no a tende. Anto. Esei tambe ta enkurashá esnan ku e ke inskribí ainda. Mi ta haña. Sí, klaro. Yama libremente na 717 8273 pa nos tende bo poesia òf e kuenta chikitu ku sigur sigur ta animá nos partisipantenan pa e aña aki. Mientras tanto nos ta sigui kombersá, Christopher. Mi no sa ku nos ta tin e ta tin un programa e video òf ta Sí. Sí, akinan nos a topa sele bia pasá ma mi no sa ku e tei ainda ku nos por a promové e esaki. Sí, nos tin nos tin nos video riba Facebook tambe kisas. Mi ta wak Feliciano. YouTube enta, no? Of via YouTube. No. No. Pa asina, si nos ta traha tambe diferente produccion di imagen. Pa asina nos, por ehempel, over di nos reglanan di participacion pa grupo ocho, pa scol avansa y tambe pa competencia di logo. Tambe bo por mira produccionnan bek di aña pasá kon el a bai i tambe ku ora nos a ranka sali ku e kampaña di inskripshon kual ta mi kere ta esei ta e video ku Emma ta referí na dje i por mira e bek. Pero nos no tin aki na studio pero si oyentenan por mir'el na via Facebook of YouTube. I tambe Christopher e temporada ku bo a drenta den e grupo ta kon bo a drenta den e komishon aki? Bo trabou e ta den kombinashon ku bo trabou seglar òf kon esei a bai? No e mi partisipashon den e komishon di Arte di Palabra Boneiru no ta Mará na e funshon ku mi tin den OLB. E ta para lòs di esei. Emma, bo sa, mi ta yòn, pero tende mi no por kòrda algu, pero mi tin un bista mi kòrda segun mi ta, mi tin papia ku señora Zenaida Yanga, segun mi e promé promé arte di palabra ku nos a tene na Boneiru, Mi a partisipá. I tambe na esun ku nos a bai na Kòrsou. Pero mi tin mi tin rekuerdosnan hopi leu, leve di e e e kompetensha ei. Pero mi no ta kòrda bon mas. Mi tin ku puntra Zenaida bèk anto mi kòrda for di e e aktividat ei tambe e nos grupo di hóbennan aktivo di Rincon a lanta. So ta tempu ei nos ta hopi hóbennan di Rincon ku a partisipá den e kompetensha anto ku na kual despues nos a sigui hasi. mas aktividat. Anto aña pasá di parti di e komishon nan a aserká mi pa mi duna informashon na mayornan di e hóbennan i na e hóbennan i na komishon mes tokante di biahe pa Aruba pa e kompetensia, kiko mester tene kuenta kuné pa loke ta reglanan di covid. Tambe pa e kompetensia ku ta tin na aprel aña pasá. I asina e interes a lanta. Anto mi a aserká puntra si mester yudansa den komishon. Anto semper tur man ku por yuda ta bon bini. I asina poko poko mi a bira a forma parti di e komishon di Arte di Palabra Boneiru. I mi mi ta kòrda ku Christopher a sirbi hopi promé ku bo a bai studia afó. Bo a sirbi hopi komo MC. Sí. Ta kòrda abo huntu ku Janie. Sí, ku Janie Rombley. Semper boso dos. Sí, nos dos. Nos a partisipá na hopi komo hopi aktividat komo maestro di seremonia i tambe segun mi Jani tambe a partisipá na e kompetensia di arte di palabra. E tempu aya e tabata e tabata resien e tabata resien anto ku no ta tin hopi regla awor tin hopi regla pero segun mi ta kòrda no ta tin ègt reglanan manera ku tin awoki. Bo ta basta liber den hasi loke bo ke, na modo di papia. Despues di mes a sigui krese, dieshete aña kaba a bai a organisando, anto e e organisashon mes a sigui strukturá su mes i pone reglanan hopi bon pa e hobennan por partisipá. Anto promé ku mi a bai studia afó bèrdat, e papiamentu semper a interesá mi. Mi ta kòrda na skol, mi no a na skol básiko. Pero mi a na skol avansá na SGB. Mi ta haña papiamentu serka un jufrou, e ta biba na Boneiru mas, e ta tei temporal na Boneiru e tempu ei. I despues mi ta tin jufrou Carolina komo dosente di papiamentu. Ya, e por Bisa si ku ta korekto, mi ta kòrda papiamentu mi tabata haña nuebe ku dies so. Anto mi ta sòru pa mi por tin e papiamentu semper bon skibí konforme regla ku mi esa ku su aksènt tur kaminda. I nos ta tin tambe presentashonnan ku mester duna, na hulandes nos bisa spreekbeurt. Mi ta gusta hasi na papiamentu den e klas, foral over nos kultura ku historia. Anto tambe ora nos ta tin pruebanan mi tabata traha nan super bon. I awor aki tambe den e komishon loke ku mi ta yuda hopi kuné ta ta skibi nos ta skibi e a bisa si nos tin ku traha un komunikado di prensa òf si tin kualke kos ku mester kontrolá e papiamentu. E ora ei mi a tira bista extra riba esei. I parti di mi trabou mes, nos a nos trabou sa organisá den kuadro di Dia di Lenga Materna. Tambe sa tin kompetensia pa trahadónan intern komo un aktividat sosial. Nos a tin un bia diktado di papiamentu, tambe mi a partisipá i mi a gana esei. I nan nos tin tambe binnenkort pa nos koleganan tambe un kompetensia di poesia mi koko aña pasá. Sa si mi no a partisipá na dje mi no haña tempu pa mi sinta skibi un poesia. Kisas nos por ban pasa nos nos strea su promoshon asina yam'é danki pa ta kontribuí ku nos programa Komensando ku Emma. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Pan ku beleg, rico na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shet'or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esey bo por saborea na Between Two Buns. E ta abri te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich cayente y hopi cuminda delicioso. Pa pedido yama 717 1723. Between Two Buns ta situa na Kaya Gobernador de Brods 49. Sí, masha danki tambe na Between Two Buns ku nan kolaborashon pa ku e programa aki. I Christopher por konta mas di nos arte di palabra i kisas por animá nos hóbennan tambe pa por manera boso ta tin e grupo e tempu aya pa bole lanta un grupo di hóben pasobra nos tin mester di varios hóben den diferente kon nos por bisa organisashonnan ku e personanan ta birando grandi i nos kier hendenan pa sigui nos den varios Temanan ku nos ta bezig kuné aki na Boneiru. Kiko Christopher por bisa nos di esei? Sí, ke enkurashá nos hóbennan pa partisipá na tipo di kompetenshanan asina aki. Bo ta wòrdu di train si ta un obra di bo mes òf un obra eksistente ku bo bai deklamá, bo wòrdu di train den esei. Bo wòrdu di train tambe kon pa bo por hasi bon artikulashon di bos. Kon bo por hasi un bon ekspreshon i kon bo trese bo obra dilanti, kon bo ta deklamá. Tur e kosnan aki, manera Emma ta bin ta menshoná, ta yuda bo den bo desaroyo komo hóben. Awor ku bo ta haña un training, e bai yuda bo den futuro. Bo mes no ta ripará, pero segun tempu bai bo mira bèk bo bisa, Hepa, e dia ku mi a partisipá, por ehèmpel, den un kompetensha di arte di palabra, mi a krese. I despues di un par di aña lo bo bai mira bek bisa si hom ta hopi bon ku mi a partisipá i ta dor di mi partisipashon mi a bin sigui hasi hopi mas kos. Manera mi menshoná den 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 mi mes kaso komo eksperensha ku despues ku nos a partisipá den e promé arte di palabra nos a keda komo un grupo i ku nos a lanta un otro grupo pa tene aktividatnan pa hóbennan pa vários aña. I despues mi bai studia afó, esaki tambe a yuda mi. Tin mi ta biba na Hulanda, mi sigui representá hóbennan i e komunidat di Karibe Hulandes na Hulanda. I mi sa tur e ku nan a yuda den un preparashon. Pasobra ya, bo tin keda hasi bon uso di bo artikulashon di bos, sorry, bo artikulashon, bo uso di bos, komo trese interes di un otro dilanti. I asina bo bo por sigui usa den bo trabou diario tambe. Dus ami lo bisa e hoben, mi ke enkurashá bo òf e mayor, e tanta, e tio, e konosí ku a skucha, enkurashá e hoben ku bo sa ku e tin e e tiki talento ei. Bin pa nos pa nos lanta e e tiki talento ei pa nos pone shine e simannan ku ta bini aki pa e hoben partisipá. E ta un kompetensha masha dushi mes. Nan ta bai siña hopi desde di awor te ku dia di kompetensia i i nan lo bai gosa e dia ei. Si bo mes un outor, anto bo tin un kuenta òf un poesia i bo sa di hóbennan ku lo por tres'é dilanti deklam'é hopi bon òf por deklamá e bo bo poesia òf bo kuenta, Inscribí nan tambe, di mes, e hopi mester por kesi. Inscribí nan tambe, motivá, bo tambe ta un hende ku un outor ku ta skirbi òf a skirbi kaba, motivá hopinan tambe pa partisipá na e arte di palabra. Anto nos no tin premio pa outor, pero sa ku si e hoben ei bin partisipá i a haña e guia di nos, Boso dos a gana, tanto abo komo outor komo e hóben. Pasobra ora e sigur dia bintitres di aprel bo obra tambe ta den e kompetensia. Anto ku e posibilidat ku e por gana bai representá Boneiru na kompetensia di ABC. Ke men ami lo bisa no duda, partisipá. Por ehempel, si tin outor ta skuchando awor aki, nos por bisa ku outor, kompositor, Kompositor tambe, si. Nan por, nan mes tambe por trese algu dilanti, buska un un hoben pa por trese dilanti. No laga e hoben aserká bo, pero bo mes mes tambe. Bo mes tambe, si. Bo mes tambe ku bo obra òf ku bo a kompositá. Buska un hoben pa bin deklam'é. I bisa bu obra tambe ta yuda na amplia nos literatura di papiamentu na Boneiru. Pasobra mi ta mira hopi bunita poesianan ku nan ta pone riba Facebook. Sí. Tin ora tin hende ta skibi algu i bisa, Mi sa ku e ta bon, pero. Pero bin aden. Bin aden. Bin aden. Anto Di mes ora nan trese, nan nan lo apreciá sigur. Sí, sigur, Ma ta sigur. purba, mester purba sí. Sí, Pasobra sigur. si bon purba, nunca bon ta yega na sa cu en berdad bo poesia tabata bon of bo cuenta. P'esei un animacion ta bai pa tur cu ta skirbi, chikitu cu e por ta of, Sí. sí, chikitu cu e por ta. Chikitu cu e por ta. Anto. Buska un hoben, buska un hoben. Ta hopi tin di tur skol tòg? Sí, di tur skol. Grupo ocho di tur skol. Grupo ocho di tur skol, anto di skol avansá, ku ta SGB nos tin, bo tin e lokalidat di Liceo, bo tin e lokalidat na SGB. Na SGB esta na MBO. MBO tambe por partisipá. Dus lo mi bisa. No duda no partisipá. Anto no wòri ku por ta bo pensa mi obra ku mi kompositá, e poesia ku mi skribí no ta bon manera mi ke. No, pero bin nos a drech'é. Sí, bèrdat. Nos a drech'é pasobra nos a pon'é p'e kompetí. Anto kada obra Nos nos ta apreciá tambe pasobra Hopi. ta e inspiracion di e persona. Sí. Esei nunca nu hende por bisa e shon a skibi cu e kens. Of skibi cu e Esei no, loco. paso No, ta por. di su inspiracion anto ta nos mester hals'é. Correcto. A a apreci'é. Y dun'é balor. Sí, dun'é balor anto sigur sigur e mes tambe ta crece. Claro. Door ei. Anto esun ku ta tresé dilanti ku tempu ta bira un un deklamadó òf asta un skirbidó i buki. Korekto, korekto. Anto bo trese bo obra dilanti, un otro a deklam'é, bo obra tambe òf bo talento tambe sigui krese. Sí, sigur, sigur. Bo talento tambe a sigui krese. Anto si bo mira bon ora bo a aportá na nos kultura di Boneiru, bo a aportá na nos literatura di Boneiru, bo a aportá na promové nos dushi papiamentu. Sa. Den seku. Oh, den seku. Anto sa ku arte di palabra e e mes a bisa di su mes, no? Arte di palabra. Ta bai pa e palabranan komo ta pone nan huntu, komo ta e persona ta deklam'é, kon e ta tres'é dilanti. Kon e pone su entonacion, kon e ta articul'é, ku ora nos tin palabranan papiamentu ku por usa, bo skibi mesun kos pero depende kon bo articul'é, ora bo pone e zonido di bos e ta zona otro, kumindá, kuminda, tur eseinan bo sa hunga ku palabra, esei ta e arte di palabra. Anto E kompetensia di arte di palabra ta e, ban bisa, e podium pa hopi di nos artistanan lokal. Tantu esun ku kompositá, esun ku ke deklamá, esun ku ke siña skirbi, esun ku tin algu for masha dia Den dje, esta su talento pa desaroyá, ke men e kompetensia di arte di palabra no solamente ban partisipá, pero e e tin hopi mas kos aserka. Anto e ta great pa nos mira nos hóbennan partisipá den un arte di palabra, kon nan hasi uso di e palabra, tantu den ABC, no, nan mester asina. Pero mas bien mi ke papia di Boneiru. Bo mira kon nos hóbennan kon nan drenta tin bia siu siu, anto ku dia bintitres bo bisa, e E esaki tin mucha anto anto ora nan bai participa den competencia ABC tambe bo keda mane e e ami no ta loco so mi ta bira para como comision patras pa aplaudi nos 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 hobennan tanto esnan di Bonaire como esnan di Corsou cu Aruba. Anto ta orguyoso so mester por ta komo un siudadano di e isla aki. Anto ora ku bo ta para skucha e e mucha e hoben trese su sea ta poesia òf e kuenta ta un dulsura pa bo tende e dushi papiamentu anto e e aplouso ku e hoben ta haña tur e kos ei ta halsa e e hoben anto dun'é un animashon pa por sigui tambe. Sí, enkurash'é enorme. Enkurashá enormemente. P'esei ami tambe ta animá nos hobennan ainda tin un par di dia ku por inskribí, inskribí libremente, mayornan ku ta skuchando òf maestro, maestranan den animá den bo klas, grup ocho, pa asina ei Algun di e skolnan tambe por partisipá na e Korekto. Dosentenan di aktividat aki. papiamentu, Sí. boso boso ta duna papiamentu na hopi hóben, tin bia hende grandinan tambe. Enkurashá nan tur ei, si por skibi poesia òf kuenta ta parti di e kurikulum, laga e hóbennan hasi bon uso di esei i inskribí pa e por partisipá. E interes ta haltu. Nos ta nos no tin un kandidat nos a limitá nos kandidat pa kompetensha di Boneiru ke men si shen inskribí ta shen ta partisipá i ta bai pa e partisipashon durante di e kompetensha i tur e obranan ku nos a ke e hobennan tin. Anto Emma un kos importante menshoná nos tin un regla semper pa e públiko ku ta Bini na nos kompetensia tantu na esun Boneiru komo esun di a kompetensia ABC ku tur tur obra ku otro palabra tur hoben ku partisipá nos ta bati man apoyá tur. Esei ta un regla ku e maestro di seremonia no lo no bisa pero añanan tras di otro bo ta mira ku manera ku un hoben kaba i ta sinta bon. Tur ta haña un balor. Sí, un apoyo enorme di públiko. Ta hopi great pa mira esei. Sí, e Christopher nos a kombersá dushi ariba e arte di palabra. Sí. I nos ta spera ku dia 23 nos hóbennan lo bai duna un bon papel aya na Mangasina di Rei. Dies or di mainta, no? Sí, dia 23 di aprel, dies or di mainta, e kompetensha di Arte di Palabra Boneiru komo tema Hubileo na Den Seku. Sí. Masha masha danki pa bo presensia i nos televidentenan, oyentenan, danki pa e sintonia. Christopher kier yama yo? Sí, mi kier a yama danki pa oportunidat. Nos sinti e pache bene pa inskribí i pasa un dushi atardi. Dushi atardi i oyentenan masha masha danki pa e sintonia i laga nos keda den Bos di Boneiru, den sintonia di Bos di Boneiru pa nos por skucha e notisia estelar di Dutch Caribbean TV. Felis atardi.